Info BMKG peringatan dini cuaca ekstrim hari ini Selasa tanggal 30 November tahun 2021. Berpotensi hujan lebat dan angin kencang di sejumlah daerah di Indonesia. Berdasarkan data BMKG ada 26 wilayah yang berpotensi. BMKG menyebut bibit siklon tropis 94W terpantau di Laut Cina Selatan dengan tekanan terendah 1008B dan kecepatan angin maksimum 15 knot. Hingga mampu meningkatkan potensi pertumbuhan awan hujan di sekitar sistem dan di sepanjang daerah konvergensi.